¿Alguna vez has sentido el peso de la perfección? No el peso del caos o la carencia, sino el de una paz tan absoluta que se siente como un silencio ensordecedor, como las paredes de una jaula invisible pero inquebrantable. Esa era mi vida, mi paraíso era mi prisión. Nací en la abundancia, bajo el cuidado de un padre cuyo amor era tan vasto y predecible como el sol que salía cada mañana sobre nuestras tierras fértiles. El aroma del pan recién horneado se mezclaba con el olor de la tierra labrada, y el murmullo constante de los siervos trabajando era la banda sonora de una prosperidad que parecía eterna. Tenía un techo que no conocía goteras, ropas que no sabían de remiendos, y un lugar en una mesa que jamás conoció el vacío. Pero en mi alma un desierto crecía. Veía a mi hermano mayor, el pilar de la rectitud, hundir sus manos en la tierra con una devoción que yo no podía comprender. Su rostro reflejaba la satisfacción del deber cumplido, el orgullo de ser el heredero fiel. Para él, los límites de nuestros campos eran el mundo entero. Para mí, eran los barrotes de mi celda. Cada consejo de mi padre, cada gesto de su amor, lo sentía no como una bendición, sino como un ladrillo más en el muro que me impedía ver el horizonte. Lo que ellos llamaban bendición, yo lo llamaba rutina. Lo que ellos veían como seguridad, yo lo sentía como asfixia. Por las noches, mientras la casa dormía bajo el manto de una paz virtuosa, mi espíritu viajaba lejos. Escuchaba los relatos de los mercaderes que pasaban por nuestros caminos, historias de ciudades lejanas donde las noches ardían con 1000 luces, donde la vida no se medía en estaciones de siembra y cosecha, sino en momentos de éxtasis y libertad. Me hablaban de un mundo donde un hombre no era definido por su linaje, sino por su audacia. Un mundo donde las reglas se rompían y el destino se forjaba con las propias manos, no con la herencia de un padre. Esas historias eran chispas en la pólvora de mi descontento. Comencé a despreciar la belleza que me rodeaba. El canto de los pájaros por la mañana me parecía un recordatorio monótono de otro día igual al anterior. El rostro amable de mi padre se convirtió ante mis ojos en el de un guardián benévolo, un carcelero que me amaba tanto que nunca me dejaría ir. Me convencí a mí mismo de que su amor no era un regalo, sino una deuda que me obligaba a ser quien él quería que fuera, a caminar por un sendero que él había trazado para mí. Y en mi arrogancia juvenil creí que la única forma de encontrar mi verdadero yo era destruyendo al hijo que ellos habían criado. La idea, al principio un susurro venenoso en mi mente, se convirtió en un grito de guerra. La libertad tenía un precio, y yo estaba dispuesto a pagarlo. Y ese precio era la herencia, mi parte, mi pasaporte para salir de esa jaula de oro y empezar a vivir de verdad. La decisión se asentó en mi corazón, fría y afilada como un trozo de vidrio. Ya no era un sueño, era un plan. Hay decisiones que, una vez tomadas en el silencio del alma, destrozan el mundo exterior con la fuerza de un trueno. Mi resolución era una de esas. Con el corazón endurecido y un discurso ensayado en mi mente, busqué a mi padre. Lo encontré donde siempre estaba, de cara al sol, contemplando las tierras que eran su orgullo y su vida. El viento suave mecía los trigales, y él, con sus manos curtidas apoyadas en su cayado, parecía una extensión de la propia tierra, noble, fuerte y sereno. Por un instante, una duda helada intentó abrirse paso en mi pecho. Era la voz de la conciencia, el último eco del niño que fui, pero la ahogué con el rugido de mi anhelo. Este hombre, en toda su bondad, era mi pasado. Yo caminaba hacia el futuro. Me paré frente a él, bloqueando su sol. Levantó la vista y sus ojos, acostumbrados a ver el horizonte, se encontraron con la tormenta en los míos. Me sonrió y esa sonrisa, tan pura y llena de afecto, fue como una brasa en mi piel. Antes de que su amor pudiera desarmarme, pronuncié las palabras que había afilado durante tantas noches de insomnio. Padre, dame la parte de los bienes que me corresponde.
Las palabras salieron de mi boca y quedaron suspendidas en el aire, letales y extrañas, como piedras lanzadas contra un vitral. Vi cómo la luz se apagaba en su mirada. La sonrisa se desvaneció, no reemplazada por ira, sino por una herida tan profunda que sentí como si el mismísimo paisaje se hubiera quebrado. En nuestra cultura, lo que yo pedía era una sentencia. Era decirle a mi padre, tu existencia es un obstáculo para mi vida, desearía que ya estuvieras muerto. Él no gritó, no me maldijo, simplemente guardó un silencio que pesaba más que 1000 acusaciones. Un silencio en el que pude escuchar el sonido de su corazón rompiéndose. Asintió lentamente, una sola vez. Y en ese gesto, en ese acto de amor incomprensible y suicida, me concedió la libertad que yo anhelaba, sabiendo que me costaría el alma. Los días que siguieron fueron sombríos, como un luto anticipado. Vi cómo se vendían partes de la tierra, cómo se contaban rebaños y se liquidaban activos que llevaban el sudor de generaciones. Cada moneda que caía en mi bolsa era un pedazo de la historia de mi familia, un fragmento del corazón de mi padre. Mi hermano mayor observaba todo desde la distancia, con el rostro endurecido por un juicio que no necesitaba palabras para ser escuchado. Él no entendía, pero yo, en mi ceguera, me sentía un conquistador. Finalmente, el día llegó. Con las alforjas pesadas por la plata y el corazón extrañamente ligero, me presenté para partir. Los siervos me miraban con una mezcla de pena y desconcierto. Mi padre estaba allí, de pie en el umbral. No me ofreció un último consejo, no me pidió que me quedara, supongo que sabía que cualquier palabra sería inútil. Solo me miró, y en sus ojos vi todo el amor que yo estaba dejando atrás, un océano de gracia que mi soberbia no me permitía navegar. Le di la espalda, emprendí el camino sin mirar atrás, porque si lo hubiera hecho, si hubiera visto su figura haciéndose más y más pequeña en la distancia, quizás no habría tenido la fuerza para seguir caminando hacia mi propia perdición. El polvo del camino se disipó para revelar una promesa forjada en piedra y ambición. La ciudad lejana no era un lugar, era un ser vivo, una bestia magnífica que rugía con una sinfonía de ruido, color y vida. Dejé atrás un mundo de silencios y tierra fértil para zambullirme en uno donde el único Dios era la oportunidad y la única ley, el deseo. El aire, espeso con el aroma de especias exóticas, perfumes caros y el sudor de la multitud, era el primer trago de una libertad tan embriagadora que me hizo olvidar al instante el sabor del agua pura del pozo de mi padre. Mis ojos, acostumbrados a la monotonía del campo, se vieron deslumbrados por los mercados rebosantes de sedas, las joyas que brillaban en los escaparates y la arquitectura que desafiaba al cielo. Con la bolsa llena y el alma vacía, me dispuse a llenarla con todo lo que el dinero pudiera comprar, y podía comprarlo todo. Alquilé una villa en la colina más alta, un palacio de mármol y fuentes donde el vino corría con más generosidad que el agua. Mis ropas ásperas de viajero fueron reemplazadas por los linos más finos y mi nombre, el de un simple hijo de terrateniente, pronto se convirtió en el susurro de moda en cada taberna y salón. ¿Quién era ese joven misterioso de riqueza inagotable? Nadie lo sabía, y eso era mi mayor poder. Me estaba inventando a mí mismo, cincelando una nueva identidad con cada moneda de oro que gastaba. Pronto, la soledad que me había acompañado en el camino fue reemplazada por una multitud. Pero no eran amigos, eran una corte. Hombres con sonrisas calculadas y mujeres con miradas que evaluaban el peso de mi bolsa. Se reían de mis chistes antes de que terminara de contarlos, brindaban por mi salud cada noche y me aseguraban que mi ingenio y mi encanto no tenían parangón. Y yo, hambriento de la afirmación que nunca sentí en casa, me tragué cada palabra de adulación como un hombre sediento bebe agua. Los llamaba mis amigos, mis hermanos de elección, y les abría las puertas de mi casa y de mi fortuna, creyendo que su lealtad era tan real como el oro que la compraba. Organicé fiestas que se convirtieron en leyenda, banquetes donde los manjares más exóticos eran servidos en platos de plata y la música no cesaba hasta que el sol, como un intruso, se atrevía a asomar por el horizonte.
En esas noches, subido en el balcón de mi villa, contemplando la ciudad iluminada a mis pies y escuchando las risas y los brindis en mi honor, me sentía invencible. Me había coronado a mí mismo como el rey de mi propia vida. Había demostrado que el mundo de mi padre era pequeño, que su sabiduría era anticuada. Yo había encontrado la verdadera vida, una existencia vibrante y apasionada. Era el arquitecto de mi propio destino, el dueño de mi felicidad. Y en la cima de mi montaña de ilusiones era absolutamente incapaz de ver el abismo que se abría, paciente y hambriento, justo a mis pies. El problema de vivir en la cima de una fiesta interminable es que, tarde o temprano, todas las canciones empiezan a sonar igual. El éxtasis inicial, esa embriaguez de libertad y poder, comenzó a desvanecerse, dejando tras de sí una resaca amarga en el alma. Me encontraba en medio de salones repletos de gente, y por primera vez, desde que había llegado a esa ciudad, me sentía invisible. Las noches, antes lienzos de infinitas posibilidades, se convirtieron en una repetición predecible. El mismo vino caro, las mismas caras sonrientes, las mismas conversaciones huecas que giraban en torno a mi generosidad. El hombre que todos celebraban no era yo, era una fachada construida con monedas de oro, y yo comenzaba a sentir el frío que se colaba por las grietas de su estructura. Mi fortuna, que había parecido un océano inagotable, empezó a mostrar su fondo. Cada fiesta, cada regalo, cada capricho era una palada de arena que yo mismo arrojaba fuera de mi isla. Una ansiedad fría, desconocida para mí, comenzó a anidar en mi estómago. Intenté acallarla con más ruido, con más excesos, gastando con una desesperación que disfrazaba de despreocupación. Tenía que mantener la función porque temía, con un pavor infantil, descubrir qué quedaría cuando la música se detuviera y las luces se encendieran. Me había convertido en un esclavo de la imagen que yo mismo había creado. El golpe que me despertó no fue un estruendo, sino el agudo pinchazo de una traición. Había uno entre mi corte al que consideraba más que un adulador. Lo llamaba amigo. Su nombre era Licas. Una noche, apartado del bullicio, le confié una pequeña preocupación, un negocio que había salido mal, una inversión que no había dado sus frutos. No le pedí dinero, solo busqué una palabra de aliento, un gesto de solidaridad. Él me escuchó con atención, puso una mano en mi hombro y me aseguró que todo estaría bien. Más tarde esa misma noche, oculto tras una cortina, lo oí hablar con otros. Repetía mis confidencias no como una preocupación, sino como un chiste. Se burlaba de mi ingenuidad, especulando sobre cuánto tiempo más duraría mi buena suerte. La risa de los demás fue como un veneno que se me metió en los oídos y me heló la sangre. En ese instante, el velo se rasgó. Vi a todos por lo que eran, parásitos aferrados a un cuerpo anfitrión que se debilitaba. Sus sonrisas eran máscaras, sus abrazos, mediciones de mi pulso financiero. No me amaban a mí, amaban lo que yo les daba. Me retiré de mi propia fiesta sin que nadie notara mi ausencia. Me senté solo en la oscuridad de un balcón, escuchando el eco de la celebración que yo pagaba. El vacío que había intentado llenar con ruido y multitudes había vuelto, pero esta vez era diferente. No era la paz asfixiante de la casa de mi padre, era un abismo helado y solitario. Y por primera vez en mi vida, tuve miedo. Un miedo verdadero y profundo. La fiesta seguía, pero para mí ya había terminado. El castillo de naipes que era mi vida no se derrumbó lentamente. Fue borrado del mapa por un viento seco y terrible que nadie vio venir. Como si el universo mismo se hubiera ofendido por mi arrogancia, una gran hambruna se apoderó de aquella tierra. El sol, que antes iluminaba mis fiestas, ahora calcinaba los campos hasta convertirlos en polvo. La risa en las calles fue reemplazada por el murmullo de la necesidad, y la abundancia se convirtió en un recuerdo lejano. Mi última moneda, gastada no en vino sino en un trozo de pan duro, marcó el final de mi reinado ilusorio.
De la noche a la mañana, el rey de la colina se convirtió en un fantasma más en las calles hambrientas. Fue entonces cuando aprendí la lección final sobre la amistad comprada con oro. Cuando la fuente se secó, los sedientos desaparecieron. Las puertas de las villas donde me habían aclamado como a un hermano se cerraron en mi cara con un eco metálico y final. Los hombres que habían bebido mi vino ahora apartaban la mirada, fingiendo no reconocerme. Licas, el amigo que me había enseñado el rostro de la traición, me vio una vez a través de la calle, andrajoso y sucio, y simplemente se dio la vuelta. El abandono fue tan absoluto, tan cruelmente unánime, que me despojó de la última capa de orgullo que me quedaba. No solo estaba en la ruina, estaba completamente solo, borrado de la memoria de un mundo que yo mismo había financiado. La necesidad tiene una forma terrible de humillar. El hambre, al principio una molestia, se convirtió en un dolor agudo, una bestia que me roía por dentro y no me dejaba pensar en otra cosa. Mendigué, pero en tiempos de hambruna todos son mendigos. Finalmente, desesperado, me arrimé a un ciudadano de aquella tierra, un hombre de rostro duro que me miró no como a una persona, sino como a un par de brazos débiles. Me ofreció el único trabajo disponible, el último peldaño de la degradación para un hombre de mi pueblo. Me envió a sus campos a cuidar cerdos. No hay palabras para describir el hedor de aquel lugar, una mezcla de podredumbre y excremento que se adhería a mi piel, a mi pelo, al alma. Yo, que me había vestido con las sedas más finas, ahora vivía hundido en el lodo, vistiendo harapos que apenas me cubrían. Y el hambre era una tortura constante. Veía a aquellos animales, impuros para mi fe, devorar con avidez las algarrobas que les arrojaba, y mi estómago, en su agonía, me hacía desear con toda mi alma poder llenar mi vientre con esa misma comida. El hijo de un hombre rico, el que había despreciado los banquetes de su padre, ahora envidiaba el alimento de los cerdos. Había tocado el fondo del abismo. Despojado de dinero, de amigos y de toda dignidad, ya no era ni siquiera la sombra de un hombre. Era solo hambre, vergüenza y un silencio aplastante. Fue el hambre, y no la fe, lo que finalmente me trajo de vuelta a la cordura. En el silencio inmundo del chiquero, con el estómago retorciéndose en un nudo de agonía, mi mente, en un acto de autodefensa, huyó. Huyó de la pestilencia y el lodo, y viajó a través del tiempo y la distancia hasta el único lugar donde nunca había conocido el hambre, la casa de mi padre. No fue un recuerdo noble ni una epifanía espiritual, fue algo mucho más primario y poderoso. Fue el recuerdo del pan. Pude olerlo tan vívidamente como si estuviera frente a los hornos, el aroma cálido, reconfortante y generoso del pan recién horneado que impregnaba cada rincón de mi hogar cada mañana. Vi con la claridad de la desesperación la cocina de mi padre, un lugar de bullicio y abundancia. Vi los rostros de los jornaleros, los siervos contratados, sentados a la sombra después de una dura jornada, comiendo su ración con una satisfacción tranquila. Tenían pan hasta saciarse, y les sobraba. Y entonces la realidad me golpeó con la fuerza de una bofetada. El pensamiento, tan simple y tan devastador, se formó en mi mente. ¿Cuántos jornaleros en casa de mi padre tienen abundancia de pan, y yo aquí perezco de hambre? La ironía era tan cruel que casi me hizo reír. Yo, el hijo, el que había exigido su libertad y su fortuna, había llegado a un punto en el que la vida del más humilde de los siervos de mi padre era un paraíso inalcanzable. Mi gran aventura, mi búsqueda de una vida real, me había llevado a esto, a envidiar a los cerdos y a soñar con las migajas de la mesa de los sirvientes. Ese fue el momento en que, como dice la Escritura, volví en mí. La niebla de arrogancia y autoengaño se disipó, revelando la cruda y patética verdad de mi existencia. Pero este despertar no nació del amor ni del arrepentimiento genuino, nació del instinto de supervivencia. Mi mente, ahora lúcida y enfocada en un único objetivo, escapar de ese infierno, comenzó a trazar un plan. No podía simplemente volver. La vergüenza era un muro demasiado alto. Necesitaba una estrategia, un discurso. Y allí mismo, entre los cerdos, empecé a ensayar las palabras que esperaba me compraran la vida. Me levantaré, me dije, e iré a mi padre, y le diré, Padre, he pecado contra el cielo y contra ti.
Reconocería mi culpa, sí, pero como un preludio a mi petición. Ya no soy digno de ser llamado tu hijo, hazme como a uno de tus jornaleros. Esa era mi única esperanza. No pedía perdón, pedía un empleo. No anhelaba la restauración, anhelaba un salario y un plato de comida. Renunciaba a mi derecho de nacimiento, a mi identidad, a cambio de la supervivencia. Con ese humilde plan como mi única posesión, una chispa de determinación se encendió en las cenizas de mi alma. Me puse de pie, sintiendo el peso del lodo y la vergüenza en mi cuerpo. Miré por última vez a los animales, mis compañeros de miseria, y luego giré mi rostro hacia el camino de vuelta a casa. No sabía lo que encontraría al final, pero era mejor que morir en aquel lugar olvidado por Dios. Cada paso en el camino de regreso a casa es un juicio. No te juzgan los extraños con los que te cruzas, cubiertos de polvo igual que tú. Te juzgan los fantasmas que caminan a tu lado. El fantasma del joven arrogante que recorrió ese mismo camino en dirección contraria, con los bolsillos llenos y el corazón vacío. Y el fantasma del hombre que eres ahora, con los bolsillos vacíos y un agujero en el alma tan grande que el viento parece silbar a través de él. El viaje de ida fue una carrera impaciente hacia una promesa. El viaje de vuelta era una procesión fúnebre por el hombre que yo había asesinado, yo mismo. El sol que antes me pareció un cómplice de mi libertad, ahora me castigaba sin piedad, agrietando mis labios y mi espíritu. Las noches, que una vez fueron un manto para mis excesos, ahora eran frías y llenas de un silencio que amplificaba el sonido de mis fracasos. Caminaba descalzo, porque las sandalias que alguna vez tuve se deshicieron hace mucho. Cada piedra afilada en el camino se sentía como un merecido recordatorio de mi necedad. Sobreviví de la caridad de extraños, aceptando con la cabeza gacha trozos de pan que me sabían a vergüenza. Mi cuerpo, debilitado por el hambre, era el mapa de mis malas decisiones. Pero el tormento físico no era nada comparado con la batalla que se libraba en mi mente. Con cada kilómetro que me acercaba, las voces de mis demonios se hacían más fuertes. La cara de mi padre, con esa herida silenciosa que yo le causé, aparecía en mis sueños. La risa burlona de Licas y los demás amigos resonaba en mis oídos. Y la voz más cruel de todas era la de mi propio orgullo, que incluso en mi estado miserable me susurraba: ¿de verdad vas a hacer esto? ¿Vas a arrastrarte y suplicar por las obras? ¿Dónde quedó el rey de la ciudad lejana? Pero el recuerdo del hedor del chiquero era un antídoto más poderoso. El miedo era mi compañero más constante. ¿Y si mi padre en su justo dolor me cerraba la puerta? ¿Y si mi hermano, el hijo perfecto, me encontraba primero y me echaba a golpes, llamándome la deshonra de la familia? Su ira sería justa, su desprecio merecido. Aferrado a mi única defensa, repetía mi discurso una y otra vez, como una oración desesperada. Padre, he pecado, ya no soy digno, hazme como a uno de tus jornaleros. Las palabras se convirtieron en un mantra, un escudo frágil contra el terror de lo desconocido. Entonces, un atardecer, subí una colina y mi corazón se detuvo. Allí estaba, mi hogar, los campos de mi infancia, el contorno familiar de la casa recortado contra el cielo anaranjado. No sentí alivio, sentí un pánico tan abrumador que mis rodillas flaquearon. La fantasía de la supervivencia había terminado, la realidad del juicio estaba solo unos pasos. Era real, tenía que enfrentarlo. Por un largo momento consideré dar la vuelta, huir y desaparecer para siempre en el anonimato del mundo. Pero mis pies, movidos por una fuerza que ya no era la mía, me llevaron hacia adelante, hacia el veredicto final. El último tramo del camino no se mide en pasos, sino en latidos. Cada uno, un martillo de miedo que golpea contra las costillas, preparándote para el impacto del juicio final. Con la cabeza gacha y el alma encogida, me acerqué al lugar que había profanado con mi partida. Esperaba gritos, esperaba el desprecio justo de mi hermano, esperaba que los siervos me echaran como a un perro sarnoso, esperaba una puerta cerrada.
Lo que no sabía es que, durante cada uno de los días de mi ausencia, un hombre se había parado en el punto más alto de la propiedad, forzando la vista hacia el horizonte. Mi padre no solo había esperado, había vigilado. Su corazón nunca había aceptado mi exilio, y sus ojos nunca habían dejado de buscar el camino por el que me fui. Y por eso, cuando yo no era más que una silueta deforme y sucia en la lejanía, una figura irreconocible para cualquiera, él me reconoció. No fue su vista, fue su corazón el que le gritó mi nombre. Y entonces hizo algo impensable. El patriarca, el hombre venerable y respetado, se olvidó de su dignidad, se recogió las túnicas y echó a correr. Un anciano no corre. Un hombre de su posición no muestra tal arrebato de emoción en público, pero el amor de un padre no entiende de decoro. Corrió con la desesperación de quien recupera un tesoro que creía perdido para siempre, una carrera escandalosa y magnífica que acortaba la distancia que mi pecado había creado entre nosotros. Yo vi a aquella figura corriendo hacia mí y el pánico me heló. Pensé que era mi hermano, viniendo a descargar su ira. Me preparé para el golpe, para la humillación final. Pero a medida que se acercaba, reconocí su pelo blanco, su figura encorvada por la edad, pero impulsada por una fuerza sobrenatural. Era mi padre. Antes de que pudiera caer de rodillas, sus brazos me rodearon. No eran los brazos del juicio, sino un refugio. Me apretó contra su pecho y sentí sus lágrimas mojando mis harapos. Olí el aroma de mi hogar, de mi infancia, de todo lo que había traicionado. Abrí la boca y comencé a recitar mi patético discurso, mi única ofrenda. Padre, he pecado contra el cielo y contra ti, ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Pero él no me dejó terminar. Acarició mi cabeza, me besó en la mejilla y silenció mis excusas con el poder de su perdón. Se giró hacia los siervos, que observaban la escena atónitos, y su voz resonó con una alegría que hizo temblar el aire. «¡Rápido! ¡Traed la mejor túnica y vestidle!». No una túnica cualquiera, sino la mejor, para cubrir mi vergüenza con su honor. Poned un anillo en su dedo. No un grillete de siervo, sino el sello de la familia, restaurando mi autoridad y mi identidad. Y ponedle sandalias en los pies, porque los esclavos van descalzos, pero los hijos caminan calzados en su propia casa. Y traed el becerro engordado y matadlo, comamos y hagamos fiesta. La celebración más grande, no por un logro, sino por un regreso. Mientras los siervos corrían a cumplir sus órdenes, mi padre me sujetó por los hombros, me miró a los ojos y con una sonrisa que borraba todo mi pasado, pronunció las palabras que le dieron sentido a todo. Porque este hijo mío estaba muerto y ha vuelto a la vida, estaba perdido y ha sido encontrado. Yo había vuelto buscando las migajas de un jornalero y me habían recibido con el banquete de un príncipe. Había vuelto para ser un esclavo, y en los brazos de mi padre recordé lo que nunca había dejado de ser, su hijo amado. Sígueme y comenta amén si esta historia ha tocado tu corazón, para seguir llenando tu vida de bendiciones con palabras al cielo con fe.